Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula iKaizer Chiefs yabeke yafika kakuhle kakhulu phaa kwilizwekazi lase-DRC. Ihambe kakuhle abafana abadala bathe bafika kakuhle kakhulu ke baphulaphula ke akho nto ingako. Nizawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs iphethe abadlali abayi-22 kwiskwadi sabo abaqule ngaso ukuyoganga pha itim ke yase-DRC ebizwa ukubana ke yi-AS Simba. Abafana abadala ke baphulaphula ke akho injury ivakalayo, akho hlaba livakalayo endleleni, akho maxhakaxhaka avakalayo. Yonke nje into yabo ihambe kakuhle, bolenda nje kakuhle phaa kwela lizwe abafana abadala. Bezazi into yokubana ke ngoku baplanela umdlalo wabo omkhulu abazawudlala ke namhlanje phaa ngentsimbi yesithathu. Sinikhumbe into yokubana ke lo mdlalo lo njengoba bekutshiwo kathiwa ke awuzuvezwa abaphulaphuli ke sonke ke sinee-questions ke esizibuza zona kodwa ziphenduleki ngoba abanini bazo okanye abanini bento abanelungelo lokuphendula kwangabantu ke be-AS Simba yaseCongo. Umbuzo umile kutheni na bengafuni le match ivele komabonakude apha eMzantsi Afrika. Kona ke baphulaphula nto yaphula abantu abaninzi ke intliziyo ngoba abantu abaninzi lo mdlalo bebewujongile befuna ke ukungqina ngenene nangenyani esitokubana ke bawubonile kodwa ke noko ngelishwa lomhluzi wamanqina lo mdlalo lo ke awuzuvezwa. Eyona nto ibalulekileyo ke baphulaphula kuyo yonke le nto yinto yokubana abafana beqela leKaizer Chiefs ke bahambe kakuhle kakhulu. Abafana bakatshintsha guluva bawufika bephephile phaa kwilizwe ke lase-DRC. Nizababona ke bayacula bonwabile abafana abadala behla phaa kwindizamtshini kwinqwelomoya bonwabile kumnandi. Bebiza amagwijo abanye ke becula ke abafana beKaizer Chiefs bezinikeza ithemba. Kona ke baphulaphula kuyo yonke ke loo nto siyiquka ngelithi sibanqwenelele impumelelo abafana bakatshintsha guluva. Xa kuthe kwanzima into yokubana ke baphumelele ngabuya nedraw noba yeka-1-1 noba yeka-2-2. Into ebalulekileyo kubo mabafumane inqaku abazolifaka phaa kwela lizwe emveni koko bathule bathi cwaka, emveni koko babuya baze ekhaya badlalele ukuzibulala xa belapha ekhaya ngoba ke thina ke apha eSouth Africa sidume ngento yokubana ke ama-Afrika siwaphathe kakuhle kakhulu. Noba wona anganento ayenzayo xa iitim zalapha ziye kwelaa cala kodwa xa befike apha sibanike yona mpatho yake yantle. Futhi ke ndingathandi into yokubana ke masitshintshe kuloo nto sizi-South Africans. Sirayithi siqhube kanjalo, sibanikeze ubuntu, sibabonise ukubana ke abantu baphila kanjani apha ke eAfrika ngoba ekugqibeleni singama-Afrika sonke. Injalo ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ifika kakuhle kakhulu kwela lizwe ke lapha eDRC ke baphulaphuli. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.